गुण गोबिंद गायो नहीं, जन्म अकारथ कीना। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਧੰਨ ਧੰਨ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਉਚਾਰਨ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਬਾਣੀ ਜੋ ਜੈਜਾਵੰਤੀ ਰਾਗ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਜੋ ਅਖੀਰਲਾ ਚੌਥਾ ਸ਼ਬਦ ਉਸਦੀ ਵਿਚਾਰ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਪਹਿਲਾਂ ਸ਼ਬਦ ਦਾ ਪਾਠ, ਫਿਰ ਗਿਆਨੀ ਹਰਵੰਤ ਸਿੰਘ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਨਸੀਕ ਤੋਂ ਵਿਚਾਰ ਪੜਾਂਗੇ, ਫਿਰ ਬਾਕੀ ਵਿਦਵਾਨਾਂ ਦੀ ਰਾਏ ਦੇਖਾਂਗੇ। ਜੈਜਾਵੰਤੀ ਮਹੱਲਾ ਨੌਵਾਂ। ਬੀਤ ਜੈ ਹੈ ਜਨਮ ਅਕਾਜ ਰੇ, ਨਿਸ ਦਿਨ ਸੁਨ ਕੈ ਪ੍ਰਾਨ, ਸਮਝਤ ਨਹਿਰੇ ਅਜਾਨ, ਕਾਲ ਤੋ ਪਹੁੰਚਿਓ ਆਨ, ਕਹਾਂ ਜੈ ਹੈ ਪਾਜ ਰੇ। ਰਹਾਓ। ਅਸਤਰ ਜੋ ਮਾਨਿਓ ਦੇਹ, ਸੋ ਤੋ ਤੇਰੋ ਹੋਏ ਹੈ ਖੇ, ਕਿਉ ਨ ਹਰ ਕੋ ਨਾਮ ਲਹਿ, ਮੂਰਖ ਨਿਲਾਜ ਰੇ। ਰਾਮ ਭਗਤ ਹੀਏ ਆਨ, ਛਾੜ ਦੇ ਤੈ ਮਨ ਕੋ ਮਾਨ, ਨਾਨਕ ਜਨ ਏ ਬਖਾਨ, ਜਗ ਮੈਂ ਬਰਾਜ ਰੇ। ਰਾਮ ਭਗਤ ਹੀਏ ਆਨ, ਛਾੜ ਦੇ ਤੈ ਮਨ ਕੋ ਮਾਨ, ਨਾਨਕ ਜਨ ਏ ਬਖਾਨ, ਜਗ ਮਹਿ ਬਰਾਜ ਰੇ। ਪ੍ਰੋਨਾਂਸੀਏਸ਼ਨ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ, ਉਚਾਰਨ ਸੇਧ। वर्ड बिंदी बिंदी सैत न है, हाय पर बिंदी कहाँ, हाय दे कन पर बिंदी क्यों, उड़े पर बिंदी लेहें, हाय पर बिंदी तै, तत्ते दे पर बिंदी, and there's no बिंदी with the जय है। फुटकल पहुँचियो ਦਾ ਉਚਾਰਨ ਪਹੁੰਚਿਓ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁੱਧ ਹੈ, ਪਹੁੰਚਿਓ ਹੈ ਨਾ ਪਹੁੰਚਿਓ। word meanings ਬੀਤ ਜੈ ਹੈ, ਬੀਤਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, is passing away, time is running out, ਗੁਜ਼ਰਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਅਕਾਜ ਬੇਅਰਥ, ਐਵੇਂ। wasteful, useless। ਨਿਸ ਦਿਨ, ਰਾਤ ਦਿਨ, night and day। ਪੁਰਾਣ ਹਿੰਦੂ ਮਤ ਦੇ ਧਾਰਮਿਕ ਪੁਸਤਕ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ 18 ਹੈ। These are scriptures of Hinduism, they are 18 in number। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ 18 ਪੁਰਾਣ ਵੀ ਹਨ। There's another 18 of the version of the Purans or associates of the Purans। ਰੇ ਅਜਾਨ, ਹੇ ਬੇਸਮਝ ਮਨ, ਓ ਫੂਲਿਸ਼ ignorant mind। ਕਾਲ ਮੌਤ, ਡੈਥ। ਪਹੁੰਚਿਓ ਆਨ, ਆਨ ਪਹੁੰਚਿਆ ਹੈ। ਕਹਾਂ ਕਿੱਥੇ, ਜੈ ਹੈ ਜਾਏਗਾ, ਭਾਜ ਭੱਜ ਦੌੜ ਕੇ। ਆਨ, ਆਨ ਪਹੁੰਚਿਆ ਹੈ, ਇਟ ਇਜ਼ ਕਮ। ਕਿੱਥੇ, ਵੈ, ਜੈ ਹੈ ਜਾਏਗਾ, ਯੂ ਵਿਲ ਗੋ, ਭਾਜ ਭੱਜ ਦੌੜ ਕੇ। running away, where would you run to when death comes? You can't escape it। ਅਸਥਿਰ, ਸਦਾ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ, permanently। ਮਾਨਿਆ ਤੂੰ ਮੰਨਿਆ ਹੈ, you are believed to be the body, ਦੇਹ ਸਰੀਰ, you are believed to be, your body to be permanent। ਸੋ ਤੋ, ਉਹ ਤਾਂ, that, ਇਹ ਮਿੱਟੀ has become dust। ਕਿਉਂ ਨਾ ਹਰ ਕੋ ਨਾਮ ਲੈ, ਹਰਿਨਾਮ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦਾ? why do you not repeat the name of Supreme Lord ਵਾਹਿਗੁਰੂ? ਨਿਲਾਜ, ਨਿਲੱਜ। shameless person। ਇਹ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ, in your inner heart। ਆਨ, ਲਿਆ ਰੱਖ, put it in your heart। ਤੈ, ਤੂੰ, you। ਮਾਨ, ਅਹੰਕਾਰ, ego, pride। ਬਖਾਨ, ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਰਾਜ, ਟਿਕ ਜਾ, you say it। stabilize yourself। Now paragraph meanings। ਜੈਜਾਵੰਤੀ ਮਹੱਲਾ ਨੌਵਾਂ। ਬੀਤ ਜੈ ਹੈ ਜਨਮ ਅਕਾਜ ਰੇ, ਨਿਸ ਦਿਨ ਸੁਨ ਕੈ ਪ੍ਰਾਨ, ਸਮਝਤ ਨਹਿਰੇ ਅਜਾਨ, ਕਾਲ ਤੋ ਪਹੁੰਚਿਓ ਆਨ, ਕਹਾਂ ਜੈ ਹੈ ਪਾਜ ਰੇ। ਰਹਾਓ। हे ਭਾਈ, ਨਾਮ ਸਿਮਰਨ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਤੇਰਾ ਮਨੁੱਖਾ ਜਨਮ ਐਵੇਂ ਵਿਅਰਥ ਹੀ ਬੀਤਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਓ ਬ੍ਰਦਰ, without remembrance of Spirit ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨਾਮ, ਜੋ valuable life is passing away uselessly, wasteful। हे ਜੀਵ, ਰਾਤ ਦਿਨ ਪੁਰਾਣਾ ਵਿੱਚ ਦਿੱਤੇ ਪ੍ਰਸੰਗ ਸੁਣ ਕਿ ਤੂੰ ਸਮਝਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਕਾਲ ਤਾਂ ਤੇਰੇ ਸਿਰ ਤੇ ਆ ਪਹੁੰਚਿਆ, ਹੁਣ 10 ਮੌਤ ਕੋਲੋਂ ਭੱਜ ਕਿੱਥੇ ਜਾਵੇਂਗਾ? O person, you've been listening to the scriptures night and day, but you don't understand that when death comes, where are you going? When it comes, where are you going to run to? You can't run from death। ਅਸਤਰ ਜੋ ਮਾਨਿਓ ਦੇਹ,
ਸੋ ਤੋਂ ਤੇਰੋ ਹੋਏ ਹੈ ਖੇ, ਕਿਉਂ ਨਾ ਹਰ ਕੋ ਨਾਮ ਲਹੇ, ਮੂਰਖ ਨਿਲਾਜ ਰੇ। हे ਭਾਈ, ਜਿਸ ਦੇਹੀ ਨੂੰ ਤੂੰ ਸਦਾ ਰਹਿਣ ਵਾਲੀ ਮੰਨੀ ਬੈਠਾ ਹੈ, ਉਹ ਤਾਂ ਤੇਰੀ ਦੇਹੀ ਮਿੱਟੀ ਹੋ ਜਾਣੀ ਹੈ। Oh brother, that body you seem to think is going to be permanently staying here, that's going to turn to dust after death. ਓਏ ਮੂਰਖਾ, ਓਏ ਬੇਗੈਰਤਾ, ਤੂੰ ਹਰੀ ਦਾ ਨਾਮ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦਾ, ਪਵ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਜਪਦਾ? Oh stupid person, oh shameless person, why do you not repeat the name of Lord Vaheguru? Meditate on his name, remember his name. ਹਾਂ ਭਗਤ ਹੀਏ ਆਨ, ਛਾੜ ਦੇ ਤੈ ਮਨ ਕੋ ਮਾਨ, ਨਾਨਕ ਜਨ ਏ ਬਖਾਨ, ਜਗ ਮਹਿ ਬਰਾਜ ਰੇ। हे ਭਾਈ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਭਗਤੀ ਆਪਣੇ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਆ, ਭਗਤ ਕਾ ਕੇ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਮਨ ਦਾ ਝੂਠਾ ਹੰਕਾਰ ਛੱਡ ਦੇ। Remove your false pride in your mind and instead install the devotional worship of Supreme Lord Vaheguru in your heart, in your inner mind. ਦਾਸ ਨਾਨਕ ਤੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਗਤ ਵਿੱਚ ਜੀਵਨ ਦੀ ਸੁਖਦਾਈ ਸੇਜਾ ਉੱਤੇ ਬਿਰਾਜਮਾਨ ਹੋ ਜਾ, ਭਾਵ ਆਨੰਦ ਨਾਲ ਟਿਕ ਜਾ। Shabad Nanak is saying that in this way, if you remember Lord Vaheguru with your mind's concentration, then you can rest on this bed of pleasure. It means spiritual pleasure, inner pleasure. You can be in total bliss inside if you remember Vaheguru with total concentration. That was the translation of Jaijavanti Singh Ji. Now his summary. ਮਨੁੱਖ ਦਿਨ ਰਾਤ ਧਾਰਮਿਕ ਗ੍ਰੰਥਾਂ ਦੇ ਪਠਨ ਪਾਠ ਲੱਗਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਪਰ ਜੀਵਨ ਦੀ ਅਸਲੀਅਤ ਦੀ ਕਦਰ ਕੀਮਤ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ। Anything that some people spend a lot of their time in studying the religious scriptures, but he doesn't really understand the reality of life or the worth of life. ਜਿਸ ਸਰੀਰ ਨੂੰ ਇਹ ਸਦਾ ਇੱਥੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ ਮੰਨੀ ਬੈਠਾ ਹੈ, ਉਸਨੇ ਇੱਕ ਨਿਮਕ ਵਿੱਚ ਨਾਚ ਹੋ ਜਾਣਾ ਹੈ। This body he thinks is permanent is going to diminish in a second, it's going to perish. ਇਸ ਲਈ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਜੀਵ ਨੂੰ ਤਾੜਨਾ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਨਲੱਜ, ਇਹ ਬੇਗੈਰਤ ਮਨੁੱਖ, ਤੂੰ ਮਨ ਦਾ ਝੂਠਾ ਹੰਕਾਰ ਛੱਡ ਕੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਭਗਤੀ ਆਪਣੇ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਧਾਰਨ ਕਰ। And that's why Guru Ji is really warning us that, shameless, foolish person, have you no shame? Remove your false pride out of your mind and just join your mind into divine worship of Spirit Vaheguru. ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਿਮਰਨ ਕਰਨ ਦੁਆਰਾ ਤੂੰ ਆਪਣਾ ਜੀਵਨ ਆਨੰਦਮਈ ਬਣਾ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਮਨ ਨੂੰ ਟਿਕਾਉਣ ਵਾਲੀ ਸ਼ਕਤੀ ਕੇਵਲ ਉਹਦਾ ਸਿਮਰਨ ਹੈ। If you do this Simran in this way, total concentration of the mind on Simran and removing your ego from your mind, the false ego, then you can achieve inner happiness, inner peace. Hoi Raje Ram ki rakhwali, sukh sahaj anand gun gahavo, man tan dehe sukhali. That's Jaijavanti Singh Ji's contribution to this Shabad. We now go to Gurbani Explorer and look at the products there. Jaijavanti Mahalla Noma, beat jai hai janam akaaj re. हे बंदे, तेरा जीवन व्यर्थ ही गुजरता जा रहा है। हाँ, बिल्कुल व्यर्थ गुजरता जा रहा है। Oh man, thy life is passing away. Yea, is passing away in vain. जय है, जाएगा, बीत जय है, गुजर जाएगा। अकाज अकाज असफल जीवन मनोरथ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ। ਰੇ ਹੈ ਭਾਈ, ਜੀਵਨ ਦਾ ਸਮਾਂ ਅਸਫਲ ਲੰਘਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਗੁਜ਼ਰਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਸਲਿਪਿੰਗ ਅਵਾਏ, ਜੋ ਲਾਈਫ ਇਜ਼ ਯੂਸਲੈਸਲੀ ਸਲਿਪਿੰਗ ਅਵਾਏ। ਨਿਸਤਿਨ ਸੁਨ ਕੈ ਪ੍ਰਾਨ, ਸਮਝਤ ਨਹਿ ਰੇ ਅਜਾਨ। ਰਹਿਣ ਦਿਓ ਪ੍ਰਾਣਾਂ ਨੂੰ ਸਰਵਣ ਕਰ, ਤੂੰ ਸਮਝਾ ਨਹੀਂ ਇਹ ਬੇਸਮਝ ਬੰਦੇ। Hearing the Puranas night and day, thou understand not, O ignorant man. ਨਿਸ ਰਾਤ, ਹੇ ਅਜਾਨ, ਹੇ ਬੇਸਮਝ, ਹੇ ਮੂਰਖ। ਹੇ ਮੂਰਖ, ਰਾਤ ਦਿਨ ਪੁਰਾਣ ਆਦਿਕ ਪੁਸਤਕਾਂ ਦੀਆਂ ਕਹਾਣੀਆਂ ਸੁਣ ਕੇ ਵੀ ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦਾ। Night and day you listen to the Puranas, but you do not understand them, you ignorant fool. ਕਾਲ ਤੋ ਪਹੁੰਚਿਓ ਆਨ, ਕਹਾਂ ਜੈ ਹੈ ਭਾਜਰੇ ਰਹਾਓ। ਮੌਤ ਆਨ ਪਹੁੰਚੀ ਹੈ, ਓਏ ਬੰਦੇ, ਹੁਣ ਤੂੰ ਨੱਸ ਕੇ ਕਿੱਥੇ ਜਾਵੇਂਗਾ? Death has arrived, whither shall thou now flee away? ਕਾਲ, ਮੌਤ ਦਾ ਸਮਾਂ, ਆਨ ਆ ਕੇ, ਭਾਜ ਭੱਜ ਕੇ, ਕਹਾਂ ਕਿੱਥੇ?
ਮੌਤ ਦਾ ਸਮਾਂ ਤਾਂ ਨੇੜੇ ਆ ਪਹੁੰਚਿਆ ਹੈ। ਦੱਸ ਤੂੰ ਇਸ ਪਾਸੋਂ ਭੱਜ ਕੇ ਕਿੱਥੇ ਚਲਾ ਜਾਏਗਾ? Death has arrived, now where will you turn? ਅਸਤਰ ਜੋ ਮਾਨਿਓ ਦੇ, ਸੋ ਤੋਂ ਤੇਰੋ ਹੋਏ ਹੈ ਖੇ। ਆਪਣਾ ਸਰੀਰ ਜਿਸ ਨੂੰ ਤੂੰ ਸਟੀਵੀ ਸਥਿਰ ਮੰਨਦਾ ਹੈ, ਮਿੱਟੀ ਹੋ ਜਾਊਗਾ। That body of thine which thou deem permanent shall become dust. ਅਸਤਰ ਸਦਾ ਕਾਇਮ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ, ਜੋ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਸਰੀਰ ਮਾਨਿਓ ਤੂੰ ਮੰਨੀ ਬੈਠਾ ਹੈ, ਤੋ ਤਾਂ ਹੋਏ ਜਾਏਗਾ ਖੇ ਮਿੱਟੀ ਸਵਾ। ਆਪਣੇ ਸਰੀਰ ਤੋਂ ਸਦਾ ਕਾਇਮ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ ਸਮਝੀ ਬੈਠਾ ਹੈ, ਤੇਰਾ ਉਹ ਸਰੀਰ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਸਵਾਹ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। You believe that this body was permanent, but it shall turn to dust. ਕਿਉਂ ਨਾ ਹਰ ਕੋ ਨਾਮ ਲਹੇ, ਮੂਰਖ ਨਿਲਾਜ ਰੇ। ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਸਮਝਦਾ ਨਾਮ ਉਚਾਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਹੇ ਬੇਸਮਝ ਬੇਵਕੂਫ। Why not recite the Lord's name, O shameless fool? ਕੋ ਦਾ ਕਿਉਂ ਨਾ ਲਹੇ, ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਜਪਦਾ? ਲਹੇ ਮੂਰਖ ਨਿਲਾਜ ਰੇ, ਹੇ ਮੂਰਖ, ਹੇ ਬੇਸ਼ਰਮ। ਹੇ ਮੂਰਖ, ਹੇ ਬੇਸ਼ਰਮ, ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਪ੍ਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਜਪਦਾ? Why don't you chant the name of the Lord, you shameless fool? ਰਾਮ ਭਗਤ ਹੀ ਆਨ, ਛਾੜ ਦੇ ਤੈ ਮਨ ਕੋ ਮਾਨ। ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਪ੍ਰੇਮ ਸੇਵਾ ਨੂੰ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਮਨ ਅੰਦਰ ਲਿਆ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਮਨ ਦੀ ਅੰਗਤਾ ਨੂੰ ਤਿਆਗ ਦੇ। Reduce thou thy Lord's devotional service into thy mind, and abandon thou thy mind's ego। ਹੀ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਆਨ ਲਿਆ ਰੱਖ, ਤੈ ਤੂੰ ਕੋ ਦਾ ਮਾਨ ਅਹੰਕਾਰ, ਆਪਣੇ ਮਨ ਦਾ ਅਹੰਕਾਰ ਛੱਡ ਦੇ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਭਗਤੀ ਆਪਣੇ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਵਸਾ ਲੈ। Let devotional worship of the Lord enter your heart and abandon the intellectualism of your mind। ਨਾਨਕ ਜਨ ਇਹ ਬਖਾਨ, ਜਗ ਮੈਂ ਬਰਾਜ ਰੇ। ਨੌਕਰ ਨਾਨਕ ਆਖਦਾ ਹੈ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੂੰ ਸੰਸਾਰ ਅੰਦਰ ਆਪਣੀ ਦਿਨ ਕੱਟੀ ਕਰ ਕੇ ਪ੍ਰਾਣੀ। ਸਹਿਮਤ ਨਾਨਕ, this was abide thou in this world of mortal। ਬਖਾਨੇ ਆਖਦਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਵਿੱਚ ਵਿਰਾਜ ਰੋਸ਼ਨ ਹੋ, ਚੰਗਾ ਜੀਵਨ ਜੀਓ। ਦਾਸ ਨਾਲ ਤੈਨੂੰ ਮੁੜ ਇਹ ਗੱਲ ਹੀ ਆਖਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਸੱਜਾ ਜੀਵਨ ਜੀਓ। O servant Nanak, this is the way to live in the world। That was the way of the scholars in Gurmani Explorer। Now we go to Bristol Gurmukh Singh Ji for his view on this Shabad। Jaijavanti mahalla nauma, beet jai hai, beet jai hai। ਜਨਮ ਆਕਾਜ ਰੇ, ਨਿਸ ਦਿਨ ਸੁਨ ਕੈ ਪ੍ਰਾਨ। ਸਮਝਤੈ ਨਾ ਰੇ ਅਜਾਨ, ਕਾਲ ਤੋ ਪਹੁੰਚਿਓ ਆਨ, ਕਹਾਂ ਜੈ ਹੈ ਪਾਜ ਰੇ। ਰਹਾਓ। Oh brother, your life is advancing towards the death, but you have done nothing to get redeemed. By now you must have learned from the mortality takes from the Puranas. By now you must have learned the morality takes from the Puranas about remembering God, but you did not pay any heed to it. Oh stupid, the death has almost arrived. What are you doing? ਅਸਤਰ ਜੋ ਮਾਨਿਓ ਦੇ, ਸੋ ਤੋਂ ਤੇਰੋ ਹੋਏ ਹੈ ਖੇ। ਕਿਉਂ ਨਾ ਹਰ ਕੋ ਨਾਮ ਲਹੇ, ਮੂਰਖ ਨਿਲਾਜ ਰੇ। Oh stupid, this human body that you consider to be everlasting is now withering and its way to decay. Why do you not indulge in Naam Simran? ਰਾਮ ਭਗਤ ਹੀਏ ਆਨ, ਛਾੜ ਦੇ ਤੈ ਮਨ ਕੋ ਮਾਨ। ਨਾਨਕ ਜਨ ਇਹ ਬਖਾਨ, ਜਗ ਮੈਂ ਬਰਾਜ ਰੇ। Nanak timely warms you, shed your ego and do Naam Simran, so that you might depart as a liberated person and lead a saintly life. So that was Mr. Gurmukh Singh's translation of this Shabad. Please do read these translations for yourselves. Take time out of your busy schedules. This is the only thing that will go with you, that will help you in the next world and this world. It will give you a deeper understanding of the Guru's message and encourage the mind to listen to Guruji. My sincere thanks to all the scholars whose work we used in this video. My thanks to Gurbani Quran developers. Thanks to Sikh book clubs whose material we used in this video. Please forgive me for all the mistakes I have made. Pul Jugdi Khama, Vaheguru Ji Ka Khalsa, Vaheguru Ji Ki Fateh।